Sian itu hata sadarion ima pesta paduahon mamestahon parningotan hatutubun itu hata Yesus Kristus alani pasah kami matuhita saluhutna. Selamat hari Natal. Marpumu dohita nuai manghamulia tehon balgani holong di debata tu partibion ubahen naro ibana paluahon hita atau tapahibul maruhata majakon ibana tubuh di rohata nak parsaurata marhite parminggota di obason tapuka ma parsobauta tutuhata tapahobar mangoluta madapoton parsauran nabadiai marede mahita lasma roham. Hite-hite goarni debata ama, dohot goarni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot goarni tondi perbadia, amin. Bangso na mardalani di bagasan haholomon, marnida sada panondang na bolon. Bisar do sada panondang di akan na mangingani tano, linggomani hamatean. Maronggoman bangso merosian lomona, diari parporanganmu, marpahayan habadiaon. Songon nabur sian apuan ni ados torang rodo tu paranganmu akan oposo. Haleluya. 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 Martang yang mahita ali di bata ama na di banua gijang puji-pujian hasangapod dohot hamulateon husobahon hami tuho marningot silehon-lehon mi nabalga itu hami jolma na di pardangolanon ima anakmu Yesus Kristus na sinurumi sian banua gijang alani hami gabe dangol do ibana jalapogos pola tubuh ibana di bara Betlehem asa mamora hami saya rajai jala togu-togu hami marhite-hite todim asalam fida hami gudang ni holong ni roham napi na patar ni anak mi amin. Di mata
Tangihon hamu mapati ni debata di pesta Natal na padua honon tarsurat 2 Timotius sada ayat 10 tolu. Ihuton ma akapoda natikosi tiruanmu songon nau binegem sianahu di bagasan hapor seaon dot holong ni rohani di Kristus Yesusi atau rak mahita mangidogogom mahita tuadopan ni debata. Ale Tuhan debata sai pargogoi mahami mangulau na bartu pati mi. Amin.
kian itu hata, na jongjong dohita diadopan ni debata, apala di minggu pesta Natal paduahon sadarion, dang tagamon somanol soli hita marningot akadosata, doho pangalaw siota diadopan ni debata, imana taula marhite hata dohot pabahenata diakan asalpu, atau tatopoti madusata na taulahon diadopan ni debata, dohot dongan jolma, tapamanat marohata, jalatar pahatopot mado di bagasa rohana magopu martangiang mahita. Ali Tuhan di bata pargogo na suhatu dosan jala ama para si roha dang lomoroham mida hamatean ni pardosa mula manian parjahati itu madikon dalanna asa mangulu ibana ido dipangido roham alani bahen hupangido hami sesudati ma toru-toru asa unang mangunai betu hami, say sesa dosa nami, asa mangulu hami di bagasan asini roham, say pargogoy mahami, marhite-hite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amen. Tabigima hata baga-baga taringo tuhasan ni dosa. Songonon do hata ni Jehovah, unang ho mabiar, ayahu do siluluhon ho, nunga pola hu joguarmu. Ahu napunaho, hasangapon madu debatana di gijang. Amin.
Kabegema hatani di bata, turpuk di minggu Natal padua honon, ima natar surat di Jesaya 63 pitu ro di 14. Sai barita honok kudo aka dengan bahasa ni Jahoba, aka puji-pujian ni Jahoba, ai ido natama marningot sude na binahe ni Jahoba tuhita, dohot ala ni godang ni dengan basana tu pinopar ni Israel, na binahena tu nasida, obar tu aka asi rohana, dohot tu godang ni dengan ni basana. Dinasa hagugutan nasida, dohot ibana targugut, jala seruan ni bohinai paluahon nasida, sian holong ni rohana, dohot sian pangolanina, ibana paluahon nasida, jala dihidat nasida, jala di opa ganupari, sian narobi dope. Alai setotong do anggo ibana marningot di bangsona uju di ngolu ni si Musa diaka ari narobi alai anggo naung didok nasida di dia do ibana naung mabuan nasida nakok sian laut rap dohot parmahani parduan ni biru-biruna di dia ibana marsagi kontodina nabadiai tutonga-tonga nasida. Ibana manugu nasida mamulus aka pusat, songon hoda diadaran, dangdut tartutup. Ido sahatna, martua ma akan atu mangihon hatani di bata, jalan nau peopsa. Amin.
Mahatidakon mahaporseautai, songon nahinati dakon nidong atas sahaporseaon, disadok portibion, rak mahita madok, au porsea debata Jehovah, ido ama pargogona suatu dosan, nato mopalangi do tano, au porsea di Yesus Kristus, anak debata Jehovah nasasadai, iman natumon si Maria, nagabe-gabea saton di perbadia, adorang sohabu Tuhan, ido Tuhata, natu mau naberni, ibakuman selatus, namate terpajang beribana di hau penarsila, natua tubanua toru lumutano, namulak mulu dari batu buah, namanai susugo, lau usia menibata Jehovah, namanai patukul asal-asal, sima ibana pai mamusuh kanto, mau mihala nama kudu doon namate, au korsea di perbadia, jalan dosa dan uria nabadia, uria atau panihala Kristen akan nabadia, doho dihasisani dosa, doho dihatai namando, mulak mamur sukut daging nihala mamate, doho dihamuluan nasab sudah. Amin. Sunggul-sunggul dihita di Patupa Huriat Tado akhir tahun 2022 Ima Naparjolo Bahasa Indonesia jam 10.04 WIB Napaduahon jam 10 sia 30 Mar Bahasa Batak Ria Mahitaro tu Parmingguatai Moliate Marede Mahita sian nomor siap lalu laus tapapung mapeliata di bagasan lasing roha. Raja si
Kami ni debata nasumurung sian saluhu naroha ima mangaramuti hati-hati dohot pikiranmu nabi di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Selamat hari Natal ma dihita saluhutna. Laos tabigima suara ni debata di pesta paduahun di hari hatu tubuh ni Tuhata Yesus Kristus imana tersurat di surat ni Apostol Paulus madapoton sititus biddu 2 mamuka sian ayat 10 sada sahat rodi ayat 15. Titus biddu 2 mamuka sian ayat 10 sada sahat rodi ayat 15. Ainunga tarida asini rohani debata si bahen haluaun ni saluhut jolma diajari duhita asata swadahon rohana sudaunat rodiaka hisap-hisap ni tanoon asata parangehon hato manun hati goran dohot hadaulatun tagan dihasianganun laos diajari duhita pai mai maun hatuaun nah inirimi dohot hapapatar ni hasangapun di debata nabalgai dohot Kristus Yesus si paluai ay dilehoddo dirina humokop hita asa ditubus hita sian nasa hajahatun asa urasan di dirina bangso naung ibana na punasa naulu makapadutun akka ulaun nadinggan ima atahun paingoton jala ajarhon sian nasa gomos ni roham unang ma adong namar uniroha midaho ido yanggo sahatna kamu akadongan na hinaholongan di bagasan guarni Tuhata Yesus Kristus di pesta paduahon di hari hatu tubuh ni Tuhata Yesus Kristus naing ma lam takas pangatusiota ahado nabinahin ni Jesus tuhita ubain na pulay kon manaon na hatsit doho dilayay jala pulay kon mate tarsilang Tuhata Jesus molo pedi pasungguluhonin waing tuhita alana molo takasi dihita takas mamuse pakkanguluhonotta lapatanna tarida ma dingolutta pabuahita ma jolma naung majalo haluwaon nabinuan ni Jesusi jalan nama bahen sadok gulmit ni ngolutta gabi pilihan upani halujaun ni Jesusi ido nanaing patorangon ni hata ni debata tuhita di pesta paduahon di hari hatu tubuh ni Tuhata Yesus Kristus di bagasan tikyon na parjolo di pasahak do tutonga-tongata ahado naung binain ni Jesusi tuhita ahado naung binain ni Jesusi tuhita jalatakas do didok nakin di ayat 14 bagian A ay dilehodo dirina humokop hita ia telah menyerahkan dirinya bagi kita. Ia sudah mengorbankan dirinya bagi kita.
ahdo lapatan ni hamu akadungan na hinahulungan. Molo idok makokop marlapatan mangalehon dirina manggutihon halak. Ido alana olo Jesus gabe jolma alai huhut debata asaboi ibana manggutihon hita. Ahadu lapatan ni hamu kadungan na hinahulungan. Kita hiado naik komate tarsilang ala ni dosatai. Alai Roma Jesus gabe jolma jala dibuat ma kursi kematian tai. Tuhan mau mengambil kursi kematian kita itu. Ibana mahudul disi manggatihon hita. Ima ala ni holongna nasumalini. Dilehon madirina gabibana mamangai sudeha haciton yang seharusnya ikon tuhita alanima hamu akadongan mulut ajaha di Galatia biddusada ayat opati Galatia biddusada ayat opati takas do di si naung mangalehon dirina alani dosatta asa dirorohita sian hasiangan najahaton mangihutton rohani debata amatta. Luar biasa holong ni debata tuhita jalai kodohonot tado di pesta paduahon di hari hatu tubuh ni Tuhan Yesus Kristus mauliate ma Tuhan di sudea sini rohami dohot holong mi di tonga-tonga ni ngulunami ikonido nagabi panidangiota na paduahon ahama gunana di lehon Jesusi dirina ahama gunana molo di lehon Jesusi dirina jala di ayat saplopati takas nakit didok disi asa ditobus hita buasa ikut ditobus hita ay dukon made busiadam oputana parjului tu dosa nunga targade be hosatta tu sibulis nunga targade be hosatta tu dosai jalai kon hamate yamma nagabe upatta idu banai dok ai upa tinuhor ni dosa do hamatean upa tinuhor ni dosa do hamatean asa mulak kita gabe ugasan ni debata asa mulak kita gabe milik ni debata ikut ditobus do ahamadidok nak kitobusna ala hosana dona targadi ikut ditobus ma dohot hosanise hosani jolma dang bui be lahu manubus hosani pinahan dang bui be alai hosani jolma dia ma ainung ngasude hosani jolma targade ala sanga bardosa dangadong be nabui manubus amu kadongan ima ala ro di bata gabe jolma di bagasan Tuhan Yesus jolma si tutudo Yesusi alai dang mardosa sahalinari budok jolma si tutudo Yesusi alai dang mardosa aha malapatan ni ala dang mardosa gabe dang dohot hosana targadi karena Yesus Kristus tidak berdosa maka nyawanya tidak tergadi idobain nagabe boy di lehon Jesus hosana lahu manobusita
siad dosa nang sian sibolis dohot hamatiani. Marhite pangalehonna di hosana disilangi. Kita jadi bebas. Malua mahita sian penjara, malua mahita sian parhatobanon ni dosa. Sungguh enak sekali ketika kita boleh keluar dari penjara dosa. Tuanima olo Jesus nataha persiai mangalehon hosana laho manobus hita asa malua hita. Iman apa duahon? Jalan apa tuluhon hamwa kadongan nahina holongan dung mate jala ditanom hehe domuse tuhatai ditaluhon si polisi. Ditaluhon si polisi. Jala ido nagabe haluauta. Jala natumabo musi hamwa kadongan dilehod doi tuhita dada alani burjuni parangit tadi. Tuhan memberikan itu kepada kita bukan karena kebaikan kita, bukan karena perbuatan kita. Dangalani halubiata. Alania hado ido nagabe topik ni di pesta paduahon ari hatu tubuh ni Tuhatta Yesus Kristus di bagasan bornginon nunga patar asini rohani di mata holan alania asini rohani di mata do ido nani dok natajahan nakin diayak 10 sadai takas do nakin didok diayak 10 sadai nunga tarida asini rohani debata si bahen haluaun. Allah sudah menunjukkan kasih karunia-Nya. Mulai yang begas tu bedi hita hamwa kadongan tajahama suratnya Apostol Paulus tu huria Rom. Jala hola sada dosi ulauta. Dia mai porsinya tu Tuhan Yesus. Hola ni dosi ulauta. Kita harus beriman dan percaya kepada Yesus Kristus. Jakun mai nagabesi palua diho. Molondung songoni hamwa kadungan nahina holongan hapor siau nima mamitori hita. Hapor siau nima mamitori hita. Dang pareto konon ni debatabe akadosatta. Taingok ma ima hati guaran di debata. Sebuah kasih karunia yang menakjubkan. Amazing grace. Boy ma hitamalua siya dosa. Jalama jalo hanguluan na sa leleng ni leleng na. Ala niya sini rohani di bata. Dada ala ni dirita. Alai tung ala niya sini rohani di bata do. Ima hamwa kadongan na hinaholongan. Ikon si halasonota sa leleng di ngoluta. Jalaido jauh-jauh tuhita di pesta paduahon. Diari parningotan diari hatu tubuh ni Tuhatta Yesus sadarion. Iko marlas ni roha hita ai nunga rade di hita haluaon sianasi ni roha ni debata. Nunga rade di hita haluaon sianasi ni roha ni debata. Taingok ma halongangat do asini roha ni debata di tonga-tonga ni nguluta. Jalan napaupat tondung manaik Tuhatta Yesus tu surgo para dehon inganan dihita dilabung ni debata. Alai rodo ibana muse laho manguhumi jolma jala
di portibion do pehita. Marhua do hita di portibion. Mulai luas di bata hita di portibion, marhua do hita di portibion. Jalaido na taringotan ni hatan de bata tu hita di bagason bason. Ganup halak nang majalo asini rohani de bata ikod dohot ibana patuduhon manang masagihon mabagihon menyebarkan asini rohani de bata tu jolma. Mulai luas de bata do hita mangulu di hasianganon. Kita harus membagikan kemurahan Tuhan itu dalam kehidupan kita. Menyebarkan, jangan hanya yang lain mulu selfie hita taser ate dohok masih ni rohani di bata taser tu alak nasi ate harus kita share. Bagaimana caranya? Dipaingot hatan de bata hita di bagasun bason jalahido na pinasahanya Apostol Paulus tu si Titus untuk mengajar semua warga jemaat dengan penuh wibawa bahwa Injil keselamatan dari kasih karunia itu harus diteruskan, harus dibagikan secara menarik. Dengan apa? Dengan perbuatan-perbuatan yang baik atau perilaku Kristen. Setiap orang yang sudah menerima keselamatan wajib melakukan kelakuan yang baik. Wajib melakukan kelakuan yang baik. Dia mai kelakuan yang baik. Na pinaingot na tuhita sian hatan debata secara negatif si tinggal honot tapar jolo didok ima di ayat 12 ya hado didok dia 12 si tinggal honotta secara negatif didok asata swadahon rohana sodaulat rodiaka hisap-hisap ni tanoon supaya kita meninggalkan kefasikan dan keinginan-keinginan duniawi. Jadi mulai dok meninggalkan marlapatan doi manggotap pun sudi hubungan dot akai dia kahalak naung majalo asini rohani di bata nunga gabe jolma natino panai baru hadirionna sudi jolma da buruki iko ditinggalhon ido banai dok di Rom 12 ayat 12 ya te dung mubaru hamuna di ayat 12 di Rom 12 ayat 12 dung mubaru hamuna meta permosis do dipakai di si songon gulok-gulok na tinggal di gabbo narotakhian muba magabe kupu-kupu jaladung muba tuksuadong do tading na kotorihian lohot jaladangolo bebana mulak manang dais tung otik. Artinya ketika kita mau mengikut Yesus, setia kepada Yesus, kita harus taat mutlak. Jalaido na di Lukasia ayat 20 ate. Takas do didok di Lukasia ayat 20 nama jalo ninggala hut mamering tupudi tung na so tau mai tu harajau ni di bata. Nama jama ninggala hut mamering tupudi tung na so tau mai tu harajau ni di bata. Jala di Filipi tulu ayat 10 pati takas do didok si Paulus kuhalupahon ma na dipudiku weahi makana jidolo dopak padangi do hupus-pus dopak upah hamonangan nasian pajuun di debata sian gijang di bagasan Kristus Yesus
Apa yang mau disampaikan kepada kita? Ketika kita kembali ke dosa atau ke manusia lama, sama dengan mengundang murka Allah. Ketika kita kembali ke dosa, kembali kepada manusia lama, sama dengan mengundang murka Allah. Napa dua hon si tinggal honot taima rohana sudaulat, roh dihisap-hisap ni tanoon. Ima akaroha doho cara hidup na kinendalihon ni sibulis. Ima akahal naboy manudati hita dang marsaur doho debata. Sahalak penafsir mabain daftar ni kepasikanon hidup nasidas lengonon ima kekapiran, ketidakpercayaan, pengabaian terhadap ibadah, tidak takut dan tidak percaya kepada Allah, meremehkan ibadah, mencemarkan nama hari Tuhan, jalah hisap-hisap mendagingi hidup keinginan mata, keangkuhan hawa nafsu, cita-cita yang tamak, lebih menghargai pujian dari manusia. Jalai dok unang bedai situ hita. Jala adong na positif musay nang gunakin dohonot na negatif ikon si tinggal honota doh ma musay na positif ima naik ko si ula honota. Dia ma naik ko si ula honota. Dia 12 bagiat cerita kasdo asa taparangihon hatumanon hati goran dohot hadaulaton tagan dihasianganon, supaya kita hidup bijaksana, adil dan beribadah di dalam dunia sekarang ini. Jadi asine roha natajalo sian debata patauhon hita, memampukan kita mengulu gabe halak na bijaksana. Kita harus mampu mengendalikan diri. Kita harus mampu bertindak adil. Mangalehon napatut silehonon manang hak nidongan. Uboto mangulahon kewajiban tu sude jolma nang tu debata. Kita harus mampu beribadah mangulahon haudaulatun tu debata. Lapatanna sadok ngoluna siganupari dibahen gabi ibadah na tu debata. Manang di dia pe ibana. Sai dipasangap debata marhite ulaonna, dipasangap debata marhite papahenanna, dipasangap debata marhite pakkatayonna, dipasangap debata marhite parsauranna do takkanasing. Imana maddok gan ariau burhat tu karijokku, manang natu pasar peyau, manang natu sikola peyau, manang natu mall peyau, manang natu warisan peyau, manang tua kabar perpunguan nasing, atau kalaupun saya olahraga mangula akau launi di tonga-tonga ni bagas, semuanya itu menjadi ibadah kepada Tuhan. Dimanapun, kapanpun, dalam situasi apapun, seluruh hidupnya menjadi ibadah, menjadi persembahan bagi Tuhan. Jalai itu apostol Paulus di Sada Korin 10 ayat 30 sadai. Ope namangan manang na minum hamu, manang dia pe dula hamu, bahen hamu ma saluh nai pasangapun debata. Taingok ma molo idok di Sada Korintus bidu 10 ayat 30 sadai, ahado nanidok natuhita di bagason bason. Halak Kristen na penuh waktu, yang full time, orang Kristen yang full time na mangulu ima ngulu ni halak naung majalo jala makanguluhon asini rohani di mata. Itulah orang Kristen yang full time, yang sudah menerima
anugerah Kristus di tengah-tengah kehidupannya. Laos tapadumudo di pesta padua honon, lahu pasahaton si palasni roha, tuak kadungan yang betul-betul memberikan perhatian dia ke pelayanan ama Simeon ina hanna do napatut aka nama jalo otik sosadia pe na pinatupan di huriata lasma rohatta lau majalui ima kepedulian di huriata tu akadongan nama layani nasalilingon di tengah-tengah di huriata. Semuanya apa yang kita lakukan itu menjadi ibadah dan kemuliaan bagi Tuhan. Amin martang yang mahita. Mauliate maruhanami di ho Tuhan ala dipakulingi hodu hami marhiti sian hatam di tengah-tengah ni perpunguan nami makalason di hari hatu tubuh ni anakmu Tuhan Yesus Kristus di pesta paduahon di bagasan ubason patar doa sini roham dohot holongmu Tuhan lahu payuti ngulu nami lau sima posni rohanami Tuhan molo di luas sohami lahu manalpuhun tahun 2022 tari partu tahun 2020 pos rohanami di bagasan nasi dohot holong ni rohami hami Tuhan manggulmit jala mangula akasi ulau nami lahu pasangapun jala mamuji bunji guarmu nabadiai mauliate madiho Tuhan. Amin. Tapasada maruhata laos mardalan ma idiata marit di mahita sian nomor 354 ayat sada. Di
Patangiakon ma piliata tuadupan ni debata martangi yang mahita. Ali debata amanamina di Banua Gijang. Odo haroruan ni saluhut selehon-lehon nadinggan. Do nasa ulibasa namo liutus. Upasahat hamima siyan na nilehon mitu hami pilihan nami tuho. Sai jalo mai gabi wap nahucus di jolom. Pasu-pasu mai jala ramuti. Asa hupar hasya kami pilihanon. Pati bulhon harajaunmu. Di tunga-tunga ni huriam doho di portibion. Buhai marohanami marhite-hite todim. Asalam hutadahami gudang ni silehon-lehon mitu hami. Asalam gir-gir hami maduk mauliate tuho. Marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Aliyama namin na di Banua Gijang, say pinarbadia maguwarmu, say rumah harajaunmu, say saut malomon ni roham di Banua tungon songon na di Banua Gijang, lehon matuhami sadarion hanguluan siapa hari, se sama dosa nami songon panesa nami, di dosa ni dongan namar dosa tuhami, unak kami tugihon tu pangunjunan, palua mahami sian pangago. Pasu-pasu jala diramuti Tuhan debata maho. Di sodakon Tuhan debata mabuhina tuho jala asima rohana midaho. Di dopakon Tuhan debata mabuhina tuho. Jala di pasaur humma damena tu todim. Amin. Ya, apa sahat mas selamat hari Natal ta tua siamuta habirang ta marula-hula pehita masih jalangan lima kelas rohata kami pe nama kubasi pasahaton selamat hari Natal nida selamat malam laus pasahat kami matu panitia ana nang sipatu paut tadi bagason lumobima diakoni sosial ni huriata pasahat kami matu diakoni sosial ta udul majo hitamang adong si pasahaton ni diakoni sosial ta. Laos taralat mamang nakititingay jam 2 mangate, dang jam 10 alai jam 10 duhita. Di hari Sabtu tanggal 30 sada 2 hari masuk minggu hita sehari jam 10 jalan apa 2 hon jam itu. Oleh dia mak. Ya, nasa mak. Hah? Yes, malap, yo, semua. Tes. Salam. Salam. Selamat hari Natal Abang Inang. Mulia ate mak di duata nunga sidung ibadah ta. Nunga di bagasan lasir rohai ta manghiuton ibadah
Natal na paduaon. Hobarto program ni Huriata apala di boringin sadarion dung sidung ibadah pasaton ni Huriama akka si palas roha tu sude akka parhobas inahanna dohot akka nasin dope parhalado pensiun jala hobar tu keputusan ni panitia di pelayanan khusus di pelayanan molope melayani di tolu bidang atau di tolu pelayanan. Seumpama contohnya melayani di dirhen, melayani di pemandu lagu, pemusik. Mulu seumpama tolu pelayanan di mana diputus panitia do holasada do cipasahaton. Kecuali inahanna ama Simeon dohot parhalado pensiun. Yang gua ke pelayanan nak P2 menangatulu pelayanan na sadado di pasahat panitia. Jadi memereng hita tutiki langsung hujaho kami akka nama jalo si palas rohad di Boringinon. Naparjolo upasata ima si palas roha tu inanami ina hana asaroma nasida tujolo asaroma tujolo naparjolo inang situa nyonya teo siahaan boru manulang na paduahon situa nyonya SE sidabutar boru semanjuntak napatuluhon situa nyonya Nurliana Nenggolan boru Raja Guguk napapaton nyonya Rosmiana Sinabeda boru Marpaung napalimahon nyonya Marsinta Nawaban boru Hutagalung paunopon nyonya Miana Sihombing boru Hutasoit Miana si jala adong do kesepakatan sian panitia khusus tu inahana tu ama Simeon dan boy diwakilkan langsung do aleng gumolo tunasing pelayanan tuna asing boy diwakilkan oleh orang tua atau opung atau siapa tapi khusus untuk inahana mesti langsung diterima oleh yang bersangkutan. Nah kening nyonya Miana si Hombing boru tasoit napa pituhon nyonya IM Cimanjuntak boru Tampunan pawaluhon nyonya O Hutapea boru Tampunan langsung maju nyonya Ros Situmorang boru Sinaga nyonya Kartini Hutagaul boru Siahaan nyonya Marta Tiolina Pasaribu boru Simatupang nyonya Nancy Siahaan boru Pakpahan nyonya Rosmawati Purba boru Manik nyonya Tise Purba boru Nainggolan
Nyonya Ertelina Hutajulu Boru Sirait. Nyonya Mary Tapubolon Boru Siahan. Pinasama tuamang Padita Resort Pendeta R. Silaban Pasahaton tu Inahana. Ya, mau datang mandi Tuhatta. Ada orang sudah di pasar, dia kerja sosial, orang nama waka minanani mainan nasi titik masih opak, ulang-ulang pangarahuna. Odik sudah dia pinatu pani huria si palas rohani yang kainahanna, saya gudang ma pinasuna. Matutu. Oh lihat, amin dia inangnya, dia suka kita semuanya. Untuk pelayanan yang lain, kalau ada keluarga ditunggu aja ya, bisa diwakili oleh orang tua, anak atau saudara. Tapi kalau inahana mesti langsung ke yang bersangkutan sama Ama Simeon. Tunggu. Iya, foto. Ya, salam sukacita. Ujau hami mamuse, inang Nyonya Erika Marbun Boru Pangaribuan. Inang Nyonya Roli Siahaan Boru Siagian. Nyonya Florida Pakpahan Boru Manalu. Inang Nyonya Sitinjak Boru Sinaga. Inang Nyonya Situa Dr. Andus J. Tarihoran Boru Sitorus. Nyonya Intan Hutapea Boru Purba. Nyonya Hutapea Boru Batubara. Nyonya Purba Boru Sitopul. Nyonya Marta Hutauruk Boru Tobing. Nyonya Sitinjak Boru Silalahi. Nyonya Selma Panjaitan Boru Tobing. Nyonya Timoria Panjaitan Boru Tambunan. Nyonya Marican Hutagaul Boru Silalahi. Nyonya Rosida Tapubolon Boru Siahaan. Nyonya Yanti Mestiti Hutapea Boru Nainggolan. Nyonya Morti Tapubolon Boru Siahaan. Nyonya El Sanora Silitonga Boru Simanungkalit. Nyonya Juneti Hutajulu Boru Limbong. Nyonya Dr. Sinurat Boru Napitupulu. Nyonya SOP Sitanggang Boru Hutagalung. Nyonya Rospita Marpaung Boru Sinambela. Nyonya Amelia Marbun Boru Hutasoit. Nyonya Serepina Simanjuntak Boru Pardede. Nyonya Dominta Simanjuntak Boru Sitanggang.
Nyonya Sidabuke Boru Tobing. Nyonya Situmorang Boru Panjaitan. Nyonya Emrina Hutagalung Boru Simamora. Nyonya Rotua Marpaung Boru Siahaan. Nyonya Alfrida Tambunan Boru Siahaan. Nyonya Elis Naibaho Boru Simbolon. Nyonya Sihotang Boru Simbolon. Nyonya Erni Silalahi Boru Lumban Raja. Nyonya Theodora Sitinjak Boru Tambunan. Nyonya Martile Simlambela Boru Simbolon. Nyonya Rotua Nababan Boru Lubis. Nyonya Nurmala Sianturi Boru Situmorang. Nyonya Hasugian Boru Sitompul. Pinasama Tuamak Pandita Resort. Ya, fotografer silakan berfoto. Ya, hujau hami mamuse. Nyonya PK Sihombing Boru Pardede. Nyonya Marlise Lubis Boru Tobing. Nyonya Banjar Nahor Boru Harianja. Nyonya Jenta Situmorang Boru Simamora. Nyonya Juana Tambunan Boru Siahaan. Nyonya Rumiris Sitorus Boru Marpaung.
Nyonya Rotua Simamora Borutobing, Nyonya Tudimian Siboro Boru Simbolon, Nyonya Nainggolan Boru Huta Barat, Nyonya Sitohang Boru Simorangkir, Nyonya Kesiana Sihaan Boru Sibarani, Nyonya Bertua Sitorus Boru Sirait, Nyonya Napitupulu Boru Sinambela, Nyonya Mary Magdalena Siahaan Boru Nenggolan, Nyonya Sihol Simamora Boru Silain, Nyonya Naiborhu Boru Pardede, Nyonya Simorangkir Boru Sinaga, Nyonya Porman Tapubolon Boru Simanjuntak, Nyonya Manurung Boru Siahaan, Nyonya Dr. Huta Barat Boru Sitompul, Nyonya J. Siahaan Boru Huta Gaul, Nyonya Lisda Manulang Boru Silaban, Nyonya Panjaitan Boru Situmorang, Nyonya Simanjuntak Boru Parapat, Nyonya Junior Simanjuntak Boru Marpaung, Nyonya Teresia Pasaribu Boru Sinurat, Nyonya YT Nainggolan Boru Huta Barat. Upang idohame amuse amang pandita resort lau pasahaton. Bro, tunggu ada kan? Nah, wala, coba saya. Oke. Nyonya Siahaan Boru Siregar, Molo adong gope naso terjauh hami ise nyonya siapa? Nyonya? Nyonya Saragi Boru Sinaga.
melihat mah kainang las marohat teh. Saunari hujoho kami mah asa rade amang padita padiangan tujulu. Hujoho kami mah ama Simeon. Naparjolo Kombes RM Napitupulu. Situa R Sitopul. Pondang Panjaitan. Franz Richard Sihaan. Binhard Simanjuntak. W. Sirait. Mengaradema amang padita pe pandiangan. W amang W Sirait. Hot maju si amang padita padiangan. Sonari hu otak kami mah asaro tujolo pensiunan situa. Naparjolo situa MP Lumbanturuan. Bisa diwakili keluarga. Napaduaon situa Nyonya TU Siahaan Bormanulang. Bisa diwakili keluarga atau mantu pahopunya si Esther ada nggak? Napatuluhon situa Nyonya Nurliana Nenggolan Boru Raja Guguk. Situa Nyonya SE Sidaputar Boru Simanjuntak. Situa Nyonya Yosepin Tobing Boru Simanjuntak. Tadi si Renta ada kayaknya. Diwakilin. Situa RH Sibarani. Situa Dr. Andus GS Simanjuntak. Evangelis Situa Dr. Andus D. Manulang. Situa S. Lubis. Situa WSD Simbolon. Situa Nyonya AR Ambarita Boru Sibarani. Situa Nyonya Sinaga Boru Limbong. Situa MB Marpaung. Situa Insinyur J. Simorangkir. Situa R. Sitompul. Situa EH Simanungkalit. Situa Insinyur MB Pasaribu. Situa E. Manulang. Amang Padita Pandiangan.
Ya, saunari hudak kami ma asaro tujulu guru-guru sekolah minggu. Na parjuru Nyonya Lasma Batubara Boru Nadiak. Nyonya Uli Renta Simamora Boru Tobing. Nyonya Astrid Siahaan Boru Pardede. Nyonya Ruth Siahaan Boru Manulang. Nyonya Dame Pakpahan Boru Tobing. Rina Boru Simanjuntak. Nyonya Amelia Marbun Boru Hutasoit. Nyonya Risma Sianturi Boru Hutajulu. Nyonya Dara Manurung Boru Panbulo. Situa Jul Petri Pakpahan. Cynthia Boru Silaban. Asa mangaradema amang situa Henry Sirait. Lao pasaton si Palasroa guru-guru sekolah minggu. Amang situa Jol Fitri. Amang Pakpahan. Dirhen. Sudah semua. Ada lagi. Udah nanya. Oke nak, kasih nanya. Foto. Oke, lanjut terus ya. Ya. Saunari upasata ima si Palasroha untuk dirhen. Untuk dirhen adong anon hujau hami guarna alai si Palasrohana di jalo manon di pemandu lagu diakoni sosial. Di pemandu lagu do diakoni sosial. Hujahau kami penon. Asa hudak kami maro tujulu Nyonya Situa Teo Borusihaan Boru Manulang. Nyonya Tapu Bolon Borusihaan.
Situa Insinyur MB Pasaribu. Situa Insinyur H. Sinambela. Patio Pasaribu. Renhat Marpaung. Renhat Marpaung. Inang Situa baru tobing tadi ya? Oh ada tuh. Ya. Situa Insinyur FL Enrico Siahaan. Alai di Jalonasida si Palasroa di pemandu lagu. Di pemandu lagu doa mang. Pemandu lagu ya. Nyonya Hasugian Borusi Tompul di Jalo si Palasroa di diakoni sosial. Nyonya Kesiana Sehaan Borusi Barani di Jalo Nasida si Palasroa di diakoni sosial. Nyonya Hasugian Boru Nenggolan di Jalo Nasida si Palasroa di pemandu lagu. Nyonya Lydia Simanjuntak Boru Manulang. Naomi Banjarnahor di Jalo Nasida di pemandu lagu. Eva Boru Manulang di Jalo Nasida di pemandu lagu. Situa E Manulang. Diwakili Situa Manulang diwakili. Oh, napasahaton Situa HHR Sirait. Pau puak kudali tu bagu taruli na tarik taulahi na dengan tapauli na tarik tapauli ate. Adong tertinggal Dirhen. Nyonya Pendeta R. Silaban Boru Siregar. Roma Enak Tujulu. Dirhen tim doa. Di pasahat amang ketua dewan diakoni.
Ya, mau lihat ya, Mak. Saunari hujau kami ma asaro tujulu reguler pemusik ibadah. Naparjulu. Pera boru manulang. Arnold Manulang. Iren Banjarnahor. Tabita Napitupulu. Nyonya Depi Simamora Borusiaan. Mula dong akak keluarga bodoh diwakili ate. Depi Simamora Borusiaan. Nyonya Caroline Sihombing Boru Manalu. Mira Boru Pangaribuan. Binar Batubara. Nyonya Mila Namaban Boru Tapubolon. Samuel Nababan. Arga Boru Nainggolan. Nyonya Epasari Tobing Boru Lubis. Nyonya Laura Simamora Boru Manulang. Jeremia Lumban Tobing. Kevin Sinaga. Diego Sitorus. Marcelo Simanjuntak. Kevin Simanjuntak. Asa otak kami ma amang ketua panitia. Amang PP Marpaung. Lau pasaton si palas rohani pemusik ibadah. Asa mangaradehya mamuse pemusik ibadah sekolah minggu. Ya, pemusik ibadah sekolah minggu Kalisa Hutasoit.
Joy Sepin Siahaan, Kevin Nababan, Kevin Fait Si Sirait, Pasukwin Marbun, Cahaya Tarihoran, Alparo Tarihoran, Lukas Marpaung, Livia Marpaung, upang idohame haradeoni amang situa DHM Sirait lao pasahaton si Palas Roha. Asa mangaradema pemandu lagu. Iya, ada 4 Alvaro, Cahaya, Alvaro, Lukas, Livia, 4. Ya, foto. Marfoto. Foto dulu. Pemandu lagu. Asa Roma Nasida Tujolo, pemandu lagu. Naparjolo, Eva Boru Manulang. Mula ngame. Situa B Napitupulu, Situa SG Simatupang, Nyonya Sinambela Borusunaga, Nyonya Napitupulu Borusinambela, Nyonya Hutapea Boru Huta Barat, Mary Huta Galung, Lola Hasugian, Naomi Banjarnahor, Pahombar Simamora, Hilbas Sitorus, Situa Insinyur Enrico Sihaan, Christian Manulang, Epron Tapubolon, Nyonya Hasugian Boru Nainggolan, Nyonya Banjarnahor Boru Harianja, Nyonya Iin Siregar Boru Sihombing, Nyonya Rodo Nainggolan Boru Saragi, Nyonya Sinta Lubantobing Boru Panjaitan, Erwin Sihaan, Nyonya Ane Manurung
Boru Panjaitan. Kota kami ma amang situa P Hasugian. Lau pasahaton si Palas Rohani pemandu lagu. Asa mangarade petugas Infokus. Asa Roma Tujolo Michael Veronica. Oh, Michelle Veronica. Ruth Angelica Hutagaon. Septi Nainggolan. Ruben Hutasoit. Abel Sinaga. Andreas Simanjuntak. Abram Simanjuntak. Naomi Nainggolan. Tommy Manulang. Julia Sihaan. Rafael Pasaribu. Keisha Naibaho. Bunga Pasaribu. Dame Pasaribu. Jessica Manulang. Russell Tapubolon. Michael Sihombing. Ferdi Sitorus. Erika Simatupang. Lupinca Sihombing. Marsada Simbolon. Sebastian Sinaga. Iren Sibuaya. Udah kami ma amang situa Insinyur Hasinambela. Pasaton Cipalas Roha petugas Infokus.
Mangaradima petugas multimedia. Ya, multimedia, Asaroma Tujolo, Situa A Sitompul. Situa A Sitompul, Situa Julfitri Pakpahan. Julfitri, guru ASM, Sipala Serohadi guru ASM, Jeremia Tobing, Sian pemusik, Yosafat Sirait, Edwin Hasugian, Kristoba Sianturi, Situa A Sitompul, Asa Hotak kami ma amang Situa FE Siahaan, Pasahaton Sipala Seroha multimedia. Situa A Sitompul, Yosafat, Edwin, Kristoba. Edwin Hasugian diwakili oleh orang tuanya. Asa Mangaradi petugas seksi kesehatan. Edwin Situa Hasugian mana? Udah pulang? Inang. Ya, foto. Foto. Asaroma Tujoluk, seksi kesehatan. Dr. Timbul Hutapea. Nyonya Lumbanteruan Boru Napitupulu. Nyonya Simanung Kalit Boru Tambunan. Dr. Berta Tarihoran. Dr. Christine Hutapea, Nyonya Rukun Hutasoit Boru Sirait, Nyonya Udur Simanjuntak Boru Sirait. Wadak kaima amang Situa SG Simatupang, Lao Pasahaton. Inang Situa El Boru Sirait, Pasahaton Kepala Serohani tim kesehatan.
Asaroma Muse Tujulu, Seksi Sosial, Inang Kesianasihaan Buru Sibaranik, Nyonya Siahan Buru Pakpahan, Nyonya Pakpahan Boru Manalu, Nyonya Situ Hasugian Boru Sitopul, Nyonya Erika Marbun Boru Pangaribuan, Asa Mangaradema Inang Nyonya Situ DJ Tarihoran Boru Sitorus, Inang Nyonya Dr. Andus Tarihoran Boru Sitorus, Lau Pasahaton Cipalas Roha Diakoni Sosial. Hah? Iya. Ya, saudari anak yatim piatu yang tidak bekerja, keluarga Hutapea baru silalahi, yatim piatu keluarga Hutapea baru silalahi. Rodo, oke, nanti pindah satu panitia. Saudari na terakhir, seksi keamanan dan kebersihan, keamanan kebersihan. Naparjolo Yanto, Tony, Fajar, Amang, ya udah Amang Sirait aja lang. Di situ pe Amang situ Hutapea, Amang situ Hutapea di situ pe di Julu rapat. Oh, pinasa sama tu Amang Sirait. Jadi songonima rangkaian acara pasahaton Cipalas Roha tu sude aka nama kubasi. Otik sesadia las marohata di pasu-pasu tu hata masudi na pinasa ni huriata. Pinasa ma tu amak penita asa ditutup. Jadi modatima di tu hata songonima nang disudiaka amanami nanami panitia pesta Gotilon Natal Prajubilium 2 tahun kesehatian langsungoni nang diakoni sosial ni huriata nang takas diari sadarion pasahaton
si palas ni roha tuaka na mangaleon roha lau malayani khususna tuaka inahana ama Simeon tuatakan nasingna di pasu-pasu tuhat tama molosongoni pe nabui tarbaen kuriatta di bagasono bason asa lam mendorong hadirion ya kayana kota lam semangat nasida melayani di tengah-tengah ni huriata imarana bui hata dohron nami tuhita saluhna di bagasono bason las marohata tapasada marohata martangyang mahita Tuhan Jahuba debata amanami mauliate situtu di sobahon rohanami tuadupanmu dina pinalwasmu hami Tuhan huriam hakaipi pondok bambu lau makalason ari hatu tubuh ni anakmu Tuhan Yesus Kristus disudiaka kegiatan-kegiatan naung pinatupa di huriam lahu manomu-nomu dohot makalason ari hatu tubuh ni anakmu Tuhan Yesus Kristus omaborngina parpudi di hami Tuhan di parsauran nami laho marningot salu nadinggan ibasam doot asin roham songonima nang kepedulian ni huriam laho pasahaton si palas ni roha tu ruas ni huriami na turut ambil bagian diaka pelayanan mulai sian yanak ko sikola minggu saat rodi lansia songonima nang di punguan inahana ama Simeon lau songoni diaka parhalado naung pensiun manak songo dia pinatu pani huriam Tuhan di bagasono bason gabilas ni rohamai jala pasu-pasu mai diaka nama jalosa jala pos rohanami Tuhan lamar taba-taba ka pasu-pasu pasahatonmu nang tujuluan nyarion tutonga-tonga ni huriam asa bui hami patupa kana duminggan dupe tutik-tiki namangihut mau liate ma Tuhan disudi gugu na pinasahatmu di amanami do dinanami panitia songonima nang diakuni sosial ni huriam nang patomu saluhu na ulau nami di bagasono bason margugu manasida di bagasan hahi pason do las ni rohana sian ho songonima Tuhan nang di bagasan bornginon upasahat kami ma ngulunami tu adupanmu dina mulak kami siat tonga-tonga ni bagas joromon tuinganan nami ganuk marsada-sada di bagasan pangaramotionmu mangulunami songonima Tuhan dina piak kami di atas puduman nami totong lehononmu hahi pason di hami lau songoni pasunggulongmu hami di tiurniari muse marsugut margugu lau mangula aka siulaun nami pos dorohanami Tuhan daksa dia arinai tinggal honon nami ma tahun 2022 bongot mahami Tuhan molo tunga siroham tu sada tahun naik baru tahun 2020 naso huboto hami manangahan naing masa disi alai mangasaho nasi dot olong ni roham paluas mahami manal puhon tahunon mangyahi tahun naik baru di bagasan pangurupion gogo doho las ni roha lumobima di bagasan hahi pason nasian ho mangasahon guar ni anakmu Tuhan Yesus Kristus martangiak kami tu adupanmu asini rohani tu hatta Yesus Kristus dot holong ni rohani debata ama do parsauran itu di purbadia ma nama ngaramuti jala mamasu-masu hitahun saluhutna amin horas mahita